Haino TR07A-4110 Marini Khungsa Auto Malkhung Philjagwi Sago Dukhumankha Khoroksa Borok Patimung Bisramganj Amsayo Paitago Sago Dukhumankha Tulangjaka Bisramganj Shakhamnogo Hastin juda juda thayo lahar patimung klai langma harimani eba Sago Dukhumankha koktoma kasoi phayo Hastin traffic police rokne ashok karak shakthar mungtong mani yagulo phano lahar patimung rok kisapana thagliya abo haikeno tangsalo Haino TR07A-4110 Marini Khungsa Auto Malkhung Philjagwi Sago Dukhumankha Khoroksa Borok Patimung Bisramganj Amsayo abo lahar patimung nukha hinkeno amsain lukorok fire service ni adong rok rohorka koktoma Patimung ni koktoma mankeno patimung thayo thangi soika fire service ni adong rok paithago shiklano tlangjaka Bisramganj shakhamnogo Paitha koktoma seijaman jorate Sago Dukhumankha tabu Bisramganj shakhamnogo sangnai rijali tongmani koktoma patimung kwtengei kisasani bagi nukjaka amsai ganang ufla kafla Philjagwi simiji bani kokthum Chini Khorang